Hello. Aji bi kiman jon etu video te ahi ase, apni khan sob khushi para loi ase de. Isor laga morom salam etu apni khan sob ke janai di ase. Aji kali summer season ase. Jungle te jaile bi, ghor te jaile bi, etu Nagamese para ki koi ase, etu cicada koa English para, etu hala kura, etu moikhan kotha para toh koyeng nyonyu eneka koi. Etu hala kura sob jaga te eneka huni ase. Etu nishina ami khan social media ketia YouTube khulibo, etu time te Isor laga kotha kura aro gana kisam kisam kura etu eneka huni ase. Etu nishina cicada kandia nishina Isor laga kotha aro tai laga gana khan ena huni thakile bi ek din toh etu sob harai jabole Bible te likhi kena ase de. Etu bhuk lagia aro pias lagia, etu toh hosa bhat lagia, pani lagia, etu nohoi kena Isor laga kotha. Etu east para north aro north para west enika beraile bi Isor laga kotha toh nohunibo aro pias lagibo. Isor laga kotha para pias lagibo, enika Bible te koi kena ase. Etu hala kura, cicada hala kura nishina hala kuri thakile bi sob toh thanda hoi jabo. Etu sob toh thanda hoi jabole time ekta ahibole ase. Etu Bible te ki likhi kena ase, etu toh hosa log kuribole ase. Etu para social media te aro church te, rasta te, kot kot te jaile bi Isor laga gana kura, Isor laga kotha hunia, etu, ai, iman bi hala kuri, iman bi enika nakoile bi bhal hobo, enika koa khan toh Isor para khushi napabo de. Ki koi ase, etu toh apni nimiti, moi laga life nimiti hi koi ase. Etu kotha toh ki moi nimiti koi ase, moi nimiti etu, moi laga atma nimiti etu ki lesson ase koi kena bhal para kotha toh, Isor laga kotha toh hunibi de. Ki message anile bi apni labh pai ase na nai koi kena apni prarthana kuri kena, mon di kena, face te nasai kena thikise koile toh apni nimiti atma blessing pabo. Etu para ajikali etu cicada nishina Isor laga kotha dunia sob bhorta hoi kena social media te bi enika hi ani di ase. Etu toh Isor para tai ami khan life bhal para rakhi dia nimiti, moi bi moi laga life testimony kobo, aro moi bi moi jania ekta duita hoile bi eni ghor te buha khan, nohoile eni Isor najania khan, Isor laga kotha nuhunia khan, etu khan ke punchai dibole ekta ekta para enika koa time te bhorta hoi jai. Hoile bi apni nimiti etu toh sob toh moi nimiti labh ase koi kena hi lobi de koi kena moi laga message bi etu ani di ase. Ajikali news khulile toh sob jaga te pani puri kena etu flood hua laga, dukh pa laga etu news hi huni ase. Etu khan dikhi kena, etu khan huni kena ami khan bi mon aram napai. Aro log kura khan bi bishi bhuk pias lagi kena, enika pani para bhorta hoi kena khabole pani napai. Aro khua lua thik thak napai kena, humabole jaga napai kena, enika bishi dukh kuri ase. Etu khan nimiti moi dawai ekta nishina etu message ani di ase. Etu gana te ketia sabo, "He leaded me," etu laga meaning aro tai laga topic aro tai ketia compose kurise aro tai kiman time te ki laga sal te jonam kurise, etu khan ami khan ekta ekta enika sai kena jabo. Etu gana kura time te ami khan etia flood te dukh kuri kena thaka, etu khan para bi Isor toh ase, enika mon dangor hoi kena ami khan thakibo. Etu age te moi khushi pa laga Bible ekta enika puri ase. Isaiah chapter 41 verse 10 te, "Apni bhoi nokuribi na, kile mane moi apni logote ase toh. Aro kina kuribo na koi kena nathakibi na, kile mane moi toh apni laga Isor ase. Hoito moi para apni ke morom kuribo toh, modot kuribo toh. Aro moi apni toh, moi laga right hand sapa para moi apni toh upor te uthai dibo toh," enika koi kena ase de. Etu dikhi kena moi bi bishi khushi pai ase. Moi nishina manu dukh diktar kisam kisam para enika bachai kena rakhi dia toh Isaiah 40 aro 10 te ki koi ase, etu toh moi nimiti bi bishi important laga chapter ekta ase. Etu karne ami khan, moi ki blessing paise, etu apni khan logote share kuri ase. Aro Philippians chapter 4:13 te ketia sabo, Krista kun para moi ke takat di ase, tai nimiti moi sob kuribole paribo toh, enika koi kena ase de. Etu kotha toh kiman bi bhal, kiman bi khushi. Tai para hi ami khan ke life di ase. Tai para hi blessing di ase. Tai para hi ami khan ke gyan di ase. Aro ami khan ke mukos bhal di ase. Etu toh kiman bi ami khan bhal ase. Dise tai para ami khan ke blessing kurise koi kena eni chup rukhibole nohoi. Isor nimiti kuribole paribo toh, koa toh etu ami khan pra kuribole paribo toh koi kena ami khan sob Isor laga kotha kobole, Isor laga kam kuribole, Isor laga morom te ami khan pra biswas kuribole, tai uthai dia majo te apni bi ekta hobole karne ami khan sob pra enika khushi pra rukhibo de koi kena moi etu Bible chapter duita pra apni khan ke etu koi di ase. Pani te kiman dabi kena ghor laga saman khan loksan hoi kena thaki ase, apni khan mon dukh nokuribi de. Ami khan etu gana te ketia sabo etu time te enika likhi kena ase, tai pra moi lead kuri ase, kiman bi ashirbad, etu kiman khushi dangor kotha, ki kurile bi, kote thakile bi, Isor laga hat pra he ami lead kuribo. Ketiaba toh mon dukh aro loss te thaki, ketiaba toh Eden laga flower nishina thaki, pani flood te dukh hoile bi, etu Isor laga hat pra he ami lead kuribo. Isor apnar hat te thuri kena he hala jira nakuri kena apnar laga piche te jabo. Ki log kurile bi moi khushi pabo. Etu Isor laga hat pra he ami lead kuribo. Ketia prithibi te khotom hoi jabo, apnar laga morom pra he pari jabo. Mura hawa bi bhoi nakuribo. Tai pra he Jordan par kuri kena lead kuribo. Tai he lead kuribo. Tai laga hat pra he lead kuribo kuri ase. Biswas kuri kena tai laga piche jabo. Biswas kuri kena tai laga piche jabo. Tai laga hat pra he lead kuri ase enika. Iman bhal gana na. Etu gana hunile toh ami khan laga mon toh bishi khushi shanti ase. Etu pra etu gana huni kena apni khan laga mon te dawai ekta rakhia nishina, khai dia nishina, ami khan ke kamuria nohoile jal hoi kena bikha naparia, ami khan bear kuribole napara laga dukh dikdar enika thakile bi, etu pani halia nishina, pani thanda halia nishina, dawai bhal halia nishina, apni laga atma shanti kuribole moi logote etu topic banai kena hoi kena Isor pra etia flood te dukh kuri kena thaka khan nimite etu message ani di ase. Apni khan kiman jun pra huni ase, apni blessing paise koile enika dukh dikdar te thaka khan logote punchai kena etu message toh share kuribi de koi kena moi etu janai di ase. Aro etu gana toh kinika kuri kena kun pra banaise, ketia sal te banaise, enika sabole, first te etu H Gilmore koi kena 1918 etu time te tai etu gana toh likhise. Aro gana bana toh Bradbury koi kena manu ekjon laga naam ase. Etu laga, tai pra 1816 aro 1868 etu majo te tai etu gana toh famous kurise. Aro tai pra etu gana toh kinika kuri kena banaise koile toh, ami khan pra Psalms 23:2 te ketia sabo, tai pra moi toh grass etu norom thaka jaga te humabole di, aro sapa pani thaka, tai pra moi toh sapa pani, bhal pani, phorta thaka jaga te moi toh tai pra lead kuri kena jai, enika Psalms 23:2 te enika koi kena ase. Etu topic toh tai church ekta te, Wednesday church ekta te tai etu kurise. Etu time te tai laga mon te kotha kura karne etu gana toh banaise. Etu ketia banaise koile, tai toh ketia time te jonam hoise koile toh 26 March 1862 te tai jonam kurise. Joseph H Gilmore koi kena tai laga naam toh enika mati kena tai dangor hoise. Aro April 19, 1834 te tai Boston koi kena thaka, Massachusetts koi kena thaka etu jaga te tai jonam kurise. Ena jonam kuri kena tai enika dangor hua time te tai theology purise. Etu toh 1861 te tai New Theological Seminary koa etu jaga te tai graduate hoise. Aro tai etu graduate hua logote church, Baptist church te tai pastor kurise. Aro pastor hi nohoi kena aro tai puria laga college te tai lecture bi kurise. Enika tai laga life toh etu educated bhal pa Isor laga kotha te aro thik dhuri kena ja manu ekta thakise. Etu karne tai pra ek rati etu "He leaded me" enika koa toh Wednesday rati te tai topic ekta banaise. Banai kena tai etu message dia time te kiman jama kuri kena thaki ase, etu khan sob blessing paise koise. Aro tai khan jama kuri kena thaka takhan pra blessing pai nohoi kena, tai hi bishi khushi pai kena, tai hi aro tai laga topic te tai blessing paise. Etu karne tai etu khotam hoi kena, tai bishi khushi pra tai deacon ekta, Wilson koi kena ekta, tai laga deacon, tai laga ghor te jaise koise. Watson koi kena etu deacon laga ghor te jai kena takhan jama kuri kena prarthana kurise aro chai khaise. Ena kha time te aro tai ke Isor pra kotha toh ekdam etu probitro atma pra tai laga enika kotha kura toh kisam kisam etu kotha toh enika ahise koise. Etu pra tai bag pra tai laga mon toh aram napai kena bag pra pen aro paper ulai kena etu gana toh takhan deacon laga ghor te chai kha time te etu likhise koise. Ena likhi kena thaka time te tai bishi etu Isor pra koa kotha khan toh jama kuri kena loi jai kena tai laga maiki ke, tai laga khisa, aji rati moi, "He lifted me," enika koa laga topic dise, aro etu manu khan bishi morom kuri kena etu kotha hunise, bishi blessing paise. Takhan hi nohoi kena moi hi aro bishi blessing paise. Aro moi ke aro deacon laga ghor te buhi kena cha kha time te enika Isor laga message toh moi ke ahise, etu likhi kena ase, enika dia time te etu tai laga maiki pra etu ekta jaga te loi jai kena magazine ulai kena etu gana toh thik banai kena takhan etu kurise. Hoile bi international te enika etu gana toh "He lifted me" enika koa gana toh, enika kura gana toh najabo nishina. Etu enika jabole tai duijon ekdam bhabna hi nai. Hoile bi etu gana tai duijon kuri kena ekta church te kuri kena thaka time te 10 sal piche te tai duijon New York laga church ekta te, Baptist church ekta te jai kena tai duijon buhi thakise. Etu time te jama kura manu khan eman melody, eman sweet pra takhan etu gana toh kurise koise. Etu gana huni kena tai laga maiki aro etu compose kura etu manu tai duijon toh bishi khushi paise koise. Ena khushi pai kena etia toh international te etu gana kuri ase de. Etu pra ami khan ke etu nijor nijor ke bhabna kurile toh condition alag alag pra, step alag alag te enika ami khan ama pra junam kura din pra aji tak kiman Isor pra ami khan step ekta pra ekta te enika uthai kena dia, etu sob toh Isor laga morom ase, Isor laga blessing ase. Tai pra ami khan lead kuri ase, tai pra ami khan ke enika tani kena loi ja ase. Ketia bi ami khan Isor laga morom toh napauri kena thakibo. Ko ki ki hoile bi, kote jaile bi Isor ase koi kena ami khan mon dangor hoi kena, hawa pani bia, mura kanda laga awaz enika ahile bi ami khan bhoi nokuribo. Kile mane ami khan logote Isor ase. Etu Isaiah 10 te koa nishina, Isaiah chapter 41:10 te koa nishina, ami khan bhoi nokuribo. Kile mane ami khan logote Isor ase. Aro ami khan kina kuribo na koi kena doubt kuri kena nathakibo. Kile mane etu toh Isor, ami khan laga Isor ase. Aro ami khan ke hoi ami modot kuribo toh, aro sapa right hand pra apni khan uthai dibo, enika koi kena ase. Etu pra ami khan sob khushi pra etu kotha huni kena flood te mon dukh kuri kena thaka khan hoile bi, aro ki ki dukh halat te thakia manu khan hoile bi, etu kotha huni kena, etu gana huni kena, etu Gilmore tai pra gana etu compose kura toh ami khan nimite, moi nimite bishi blessing ekta ase. Ketia etu gana kuribo moi bishi najani kena suku pani ulai aro mon te bikhai. Etu pra moi blessing pa toh apni khan logote bi share kuri ase. Etu gana toh Gilmore tai pra banaise, tai laga maiki tai duijon pra banaise koi kena ami khan pra etu jani kena tai laga topic pra hi tai gana banaise. Etu international laga etu hymn song enika hoi kena ami khan pra etu gana kuri ase de koi kena tai ke bi bishi thanks, Isor ke bi bishi thanks. Aro etu gana kuria ama khan sob Isor pra blessing kuribo, mon dangor hoi kena thakibo, eko te bi bhoi nokuribo, eko te bi mon dukh nokuribo. Isor ami khan ke kam bhal kuri dibo koi kena mon dangor hoi kena thakibo de koi kena etu janai di ase. Kiman jun pra hunise Isor pra blessing kuribi. Next video te ami khan log kuribo de. Thank you.